przez to jadamłewim rajem zemia taso nazywoła. A co wyście, zytki? Ade zdejmijcie z te cłopki. Przyszli, siedli, no i przygotowywali się do tego odpustu i opowiadali. Przy stole siedzieli, no i im się przypomniało, jak Wielkanoc była, Boże Narodzenie, jak się przygotowywali, czyli ryktowali, szykowali, takie jedzenie robili. Jedzenie z całych Włoch, tak różnorodne, z różnymi osobami, które były tam zaproszone i oni to tłumaczyli wszystko. Oby na stole wielkanocnym nie zabrakło, bo Ogólnie dla was. Wielkanoc to jest piękne święto, Piękno, że bo jest wiosna się robi, ciepło jest, to od czwartku już w kościele są nabożeństwa, w Wielką Sobotę święci się jajka, kiełbasa, trzon, chleb, masło. Langura, que é a cantiga. Sou pesquisadora. Baronka, to wszystko poświęcone zjada się w niedzielę wielkanocną ze wszystkimi tymi święconkami. Drugi dzień tych świąt jest śmigus dyngus. jak Pan Bóg stworzył świat, wypatrzył na to swoje piękne dzieło, podzielił te sektory świata pomiędzy aniołów i patrzy, a jeden anioł stoi taki smutny. I Pan Bóg mówi, a czemuś to jest taki smutny? No bo moje są tylko siebie, a tam doch nic nie ma, blusta pieści. No Pan Bóg sobie mu so bardzo żal, mówi, weź tam jeszcze reszci z tych miechów, wysyp na te twoje kasiebę. No i ten anioł tak zrobił i od te czasu na tych kasiebach mamy wszystko, i góry, i pagórci, i jeziora, i życi, i lasy, full grzebów i jagód. O, zaraz pani wam opowie, co to się stało na odpuście. Mądlewa i powieska. Jak to dawniej było na odpuście, na świętego Michała, a że ten świętego Michała już za 2 tygodnie, no to wtedy ludzie już byli po żniwach, prawie po wykopkach, no i szli dziękować temu świętemu Michałowi za szczęśliwe zbiory, za to, że się ochronił od wszystkiego zła, od nieszczęścia, powodzi, no rozmaite takie jak na gradobicia. No i tak też było u nas w chałupie. To jest istotne w naszym życiu, żebyśmy wiedzieli, skąd jesteśmy, kim byli nasi dziadkowie, pradziadkowie. No staram się być człowiekiem uczciwym, staram się być prawdziwy. Kako bych powiedziała ovi grad jednemu čeljadovu koga ga ne poznali? Świat nie został zbudowany dzięki pracy, tylko dzięki grabieży. On wyjechał we wrześniu w 89, a ona była maluszka. Andiamo nel bosco per l'allenamento. Да, нужно идти в лес на тренировку. Nieobliczalny, bardzo dużą karierę. Myślę, że teraz będzie zdecydowanie łatwiej, bo on już będzie znał swoją wartość, co może i nie będzie przed nim tam jakiś, ale to się tak fajnie mówi, a to trzeba przeżyć tutaj na miejscu. ja w lipcu 90 roku. Siadł z nimi Michał, co przyjechał ze Śląska, bo on był solenizant, bo on Michał, no a to na świętego Michala się zebrali syścy, wujkowie, ciotki. No właśnie, to musi być po Bożemu, tak jak to na Śląsku. Nie staram się być lepszym niż jestem w rzeczywistości, najlepszą wersją samego siebie. I opowiadali, jak muzykę grali, jak się bawili za dziecioka. Byli zabawy, było, ale już teraz nie ma za niego. Już nie ma, bo nie ma młodych. Kawalerowie się posłodzili, śpiewali wtedy. Wszystko jest dobrze wypłysarzył. Całoducka. Jak ja jeszcze byłam nawet młoda. To my robili kolędy, było radości, to była udział, wtedy tam to śpiewali. Cieszyć się tym krajem, trybem życia. Prędzej nie mówili pan, no gadali dziwki. Jak nauczyłam się języka włoskiego. Babka nosiła, to hej, tak nie to spódnica, bo suknia, nie? To tak od długo pozim, wszystkie. bardzo zajęty. No i tak sobie siedzieli, kawę sobie robili, herbatę, ciasteczka jedli. Kawy się jeszcze napi. Ty zalewajki, bo my już tak to długo klachamy, że już mi Michał musiał doleć wody do tej kawy, żeby było tak... Pijany, szuminy się stali. Kiełbasą kręcili, maszynką do tych kiszek napychali i tak się robiła kiełbasa, później ją wieszali
w bandzarni, tak jak dziadek. No i tys tak u bandzie zrobił. Pokaż wszystkim, jak on szykowny kwiatek. Zobidnawo. Podobało mi się to i też chciałem być takim muzykantem. Nic płynie. Kako bih povedala ovi grad jednom željadovu, ki ga ne poznali? Miałem 7 lat, nie uciekałem od grania, bo to mnie kręciło i chętnie siadałem do tych skrzypiec i... Io più delle volte lo mandavo via perché era piccolino. I on to po co ja to mógł kupować, jak to się cały czas psuje? I on, a jo kartka do maszyny wsadza i napisze się, nie? I dobre, nie? Ale mam też komputer, znaczy ucza się na tym komputerze. I ćwiczyłem, uczyłem się. Bardzo do rozmowy ręce, tutaj ramiona, wyraz twarzy i jest naprawdę tysiące w ogóle gestów, za pomocą których możemy w ogóle skleić całe zdanie bez wymawiania w ogóle żadnego słowa i to jest bardzo interesujące. Chociaż dookoła, do okrągła. Graliśmy w duecie z moim kolegą z klasy. Nie wiem, w której mogliśmy być w klasie, w trzeciej pewnie. Macieja i Andersa zbudził w nocy jakiś trzysk. Nagle przestał, nie wiedziałem jak zareagować na to, więc wziąłem smyczek go tak w kapelusz. Pac! Co? Co ty robisz? Ty delikatnie na te knefle naciskaj, bo ta klawiatura cała rozłonaczysz, to nie ma maszyna. Ale tak tą maszyną, nie czaską potem z tego przyzwyczajenia, nie? Wywołało salwy śmiechu na widowni i kosztuje trochę. Lubię być na scenie i też trochę to przełamywanie się, taka walka wewnętrzna ze sobą mi pasuje, bo... On mało współpanien, żeście go widzieli na tym dachu. On dookoła, do okrągła. A mnie się gęba nie zamyka. To skąd ten hoptowy? No normalnie. No ale w komórce no masz telefon z mobilniok, nie? No mam. No i co, nie używałeś nigdy żeś nie pytał czata GPT o coś tam? Znaczy się, no to ja wpisałem do internetu jakieś pytanie, nie? Jest coś w tym takiego ekscytującego, jest adrenalina i zawsze kiedy stoję już na tej scenie, kiedy wyjdę i gram z kolegami, to cieszę się, że tam jestem i dziękuję Bogu za to, że tak się moje życie potoczyło, że mogę to robić, że mogę muzykować wspólnie z przyjaciółmi, bo jakby to jest w tym wszystkim najważniejsze, ta wymiana energii, to jest niezwykłe i nie myślałem nigdy o graniu. Poprzez własne doświadczenie pracy. Wszyscy budowali tam. Muratori faceva un po' di tutto. a no i prądy jak... Marzył o tym, żeby zostać architektem, ale tak jak mówię, też nie potrafię tego tak do końca wytłumaczyć. Świat nie został zbudowany dzięki pracy, tylko dzięki grabieży. Bo tak jeszcze się zostawiało dużo tych rzeczy z 70., 80. lat, nie? A te 90. już takie nowości też jedne właziły, nie? Także też to były fajne te lata 90. uważam. To wybrałbym tam to zdecydowanie i pod tym względem. Grabieży, masowe ludobójstwo. Na dzisiejszą młodzież. Bo mnie zszokowało, że byłam jakaś inna. I tak rzeczywiście ta bieda, ta rodzina. W takich szerokich citlach biednochłyd. Nie okrągłe, a podługowate. No wtedy się biegało, wiesz, no nie było tego wszystkiego, co jest teraz, że się... Kosą i nie koszą, cepami nie mnócą. Maszynami niestety już wszystko zmieniło się, no bardzo. Też mi się tak wydaje. Siedziałeś przed komputerem, grałeś w gry jakieś, bo nikt tego nie miał. Nic takiego zjawiskowego, który zresztą... No bo nie mam drukarki, a na co mi to... A zresztą jak tam widzę, kaj bych nie słyszał, byłem wczoraj na gościnie i też mnie się to psuje, drugo zaś godowno mnie też się to coś tam psuje, ta drukarka, nie? Więc główną rozrywką był ruch fizyczny, wisiało się na drzewie, ćwiczyło się na drążku, bawiło się w lesie gdzieś, wiesz, w żołnierzy. Byłeś cały czas w ruchu i to było piękne. Pięknie Pana Boga, a w głowie słyszałam zupełnie co innego. Wielkanoc to jest piękne światło. L'escalier. Bo jest wiosna, się robi. Jest super pogoda. Ciepło jest. W Wielką Sobotę świeci się jajka, kiełbasą. To tak od drugą poezi. Szubianku. Baronka. No kartofle, mięso, kapusta, zupa. Oby na stole wielkanocnym nie zabrakło, bo... Ogólnie dla was. Że wszyscy do tego odpustu się ryktowali. A że mój tata się wywodził z innej parafii, no to za tą tatą przychodzili ujki, streki, swaki, ciotki. Nie każdy ma oczywiście możliwość przyjechania do danego kraju. No i trzeba było dużo tego wszystkiego jodła ryktować.
No a że tego jodła trzeba było dużo rychtować, no to mama nie dała rady sama. No to zawsze przychodziła do niej taka ciotka Kaśka, co ona nie miała gości z łopce parafii i pomagała mamie te placki piec, no jakby to nazwać. Babka nosiła, to hej. Ніхто не kupował, wszystko swoje dawali. Warzywa, nie warzywa, wszystko teraz to tam. Teraz chleby, takie bufty, pamiętam, były posowka, wszędzie na tych przetaka, sitka, rzeszutka porozkładane, a w pieczu to tak strzelało ten łogień, bo to trzeba było dobrze napalić w tym piecu. A później po tym chlebie, no to zaś trzeba było piec te bufty, takie wielkie kołoce. Jak się skończyła ta modlitwa, to ja mówię do niego, czy coś mu się stało. No i to samo widziały krew. No bo żeby zaś było czym tych gości dziękować. Wtedy mam otwarte oczy, patrzę śmiało na ludzi i cieszę się tym, co robię. A te kołace to wam powiem, że jak wyciągły nas z tego pieca, a jeszcze tak Kaśka go dała do mojej mamy. Onielka, daj tego syra na sol. A ja się pytam taty, co to jest ten sol? A on go do dziupa, to jest tak na 4 palce syra. No to ta mama tą syrą tak smarowała, te bufty takie wielkie były, a jak jeszcze pamiętam piórkiem to smarowała takim żółtkiem czy coś, to jak wyciągły z tego pieca, to wam godą, tak to wyglądało jakby miesiącek w pełni. Takie to było złote, piękne, takie świecące. No i co? No to bufty były buftami, chleby, ale coś i trzeba było jeszcze takie gorące jedzenie jakie ugotować, no bo przecież to wam powiem, że jak przychodziły takie ujki, stryki, swaki, ciotki, no to z daleka, no to i też byli głodni. No i także gotowali rosół, no to bulgotał ten rosół na takim wielkim garku, a koło tego rosołu, no to trzeba coś było gęściejszego. No to były pirogi ze syrą, no bo syr kiedyś i to był cejco. Ja pamiętam, jak chłopy na jarmaku się zeszli, no to się pytał jeden drugiego, Tomasz, jak ci się ta powodzi? A Francisku, dobrze, bo raz w niedzielę to się piroga ze syrą zje. No to takie to było wartościowe, a dziś syr, no to jedzą dietetycy. Poprzez wszystkie te środowiska. Dobrze jest, że mam takie miejsce na ziemi, gdzie właśnie po tych trudach Najwięcej babcia powiedziała. Związanych z koncertowaniem mogę tam pojechać i odpocząć i nabrać dystansu. Dlatego też to jest dla mnie ważne, żeby tak wyglądało, jak wygląda. Myślę tu oczywiście o tym miejscu, gdzie się wychowałem. To trzeba tu mieszkać. Tak, gdzie jest dużo przestrzeni, zieleni, gdzie jest las, gdzie są ładne góralskie domy. In colore de rosa. Nie ma ogrodzeń, płotów, mogę wyjść przed dom, iść przed siebie i chłonąć to, co mnie otacza. Trafiam tam, gdzie powinni trafić. Więc równie dobrze można to pewnie zrobić w Zakopanem. W domu nie można było, ni obrazów nie można było trzymać. No, nie widzi się, że nawet teraz nuta nie tak, jak mnie babcia śpiewała te pieśnie. Bardzo zajęty. Starym dziadom kazują chłodniki odkilować, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Dotknąć. Dusza należy do Pana Boga i do niej on nie ma dostępu. Pięknie Pana Boga, a w głowie słyszałam zupełnie co innego. Różnice między moimi myślami, a tymi, które mi zostały podstawiane. To jest łaska i wtedy ją dostawałam w tych momentach, a później nic takiego zjawiskowego, który zresztą, jak się skończyła ta modlitwa, to ja mówię do niego, czy coś mu się stało, no to samo widziały krew. To było takie pierwsze. Potem pojechaliśmy do ojca Cipriano. Numer, żeby do niego wejść. Tam było... Ksiądz Cipriano powiedział, ona zostaje i prywatnie. I nie pojechała na przymusowe roboty do Niemiec. Tego będzie się ciężko pozbyć i nawet samo przerobienie tego wymaga to wielkich nakładów finansowych na pewno. Kawala nie ma. On wyjechał we wrześniu 90 roku. A ona była maluśko. Taką malinku, ciasto mało. I też nie wiem, no musi się ktoś znaleźć naprawdę i to wszystko dzieje się w taki naturalny sposób. Nawet jakbym próbował, nie wiem, być kimś innym niż jestem w rzeczywistości, to tak mi się to nie uda. No nie wiem, jakbym wziął skrzypce i zagrał Chopina, to będzie słychać, że jest tym góralem, bo będzie taka, nie inna maniera wykonawcza. Zagram to w taki sposób, że będzie słychać tą... Które mogło ta fois ont des capacités d'apprentissage i последние 10 z nich ku niente di concreto in mano. Że to ma wielki potencjał i że to ma wielką siłę, bo nigdzie na świecie nie spotkasz takiego brzmienia, takiej gwary. Takiego folkloru, tak. Ty mnie podobaешься. Kawalerowie się posłodzili, śpiewali wtedy.
l'escalier. Które stucha w nos i które jest kapeckie inkso, jak... Że my тут Polaki i my тут Polaki opowiadali. Tylko bez ogonka przy Je vais prendre commun. Powtarzalne i to należy eksponować i pokazywać. Kto o tyle, o ile on romantyk. A co znajdzie? To ж Wilna taka ładna, ile lasonków, pagórków, rzeczolków, łokarwie patrzając. Patrzaj na zielone liściki. Tą góralszczyznę i... Historia niewolnictwa. Jak pochodzi od człowieka, tak ku niemu się kieruje. Ciao a tutti, cari amici ed amiche. Śmiem powiedzieć, żeby radośnie wstać i Pana Boga pochwalić. Él, como Maduro, estaba acusado de narcotráfico y en Panamá, como en Venezuela, también había importantes intereses estratégicos en juego. Era così feroce ed orribile. Jedziemy dalej. E la mamma da solo chiamava Nicola, vieni su Nicola. Maciej i Andrys jechali ze Gdyńska do Szczecin. Pour comprendre comment les artistes iraniennes vivent ce soulèvement, bienvenue à tous et bonjour à nos